Yuk, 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 ada yang nanya, yuk. Au, nanya ape? Duit 140, dapat dak Honda Brio tahun mudo? Hah? Duit 140 dapat dak Brio tahun mudo? 140 nak Brio. Au. Weh, payu melok aku. Eh, sikak lah, sikak, sikak, sikak. Nak Brio, duit 140. Nah, ini dia. 140 eh, tapi nambah lah, Kak, 10 lagi dapat ini nah yang bagus. Ada Honda Brio tipe RS, ye. Nah, cuma 150 bae, Kakak nambah lah 10, Kak, dak banyak, ye. Nah, kita jengok dalamnya. Yuk, sikak, sikak, sikak. Sikak. Apa nak nyengok? Luar, luar. Nah, masuk, masuk, masuk. Assalamualaikum, masuk. Nah, 150 juta dapat Honda Brio RS tahun 2016, ye. Manual. Nah, ini dalamnya masih ori-ori galo. Eh, idak, idak, idak ori. Ini, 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 ini sudah ini, ye. Ini upgrade, ye. Sudah di-upgrade, nah, ini, nah. Head unitnyo sudah layar sentuh. Nah, udah dapet sarung setir variasi. Tuh, jengok ke belakang, Ica. Nah, plafonnyo warna hitam. Wah, cocok, Kak. Nambahlah 10 juta lagi, ye, dapet ini, tanggung 140, oke? Nah, jengok depan, Ca. Nah, ini untuk bagian depannyo, ye. Tuh. Jadi, ye. Jadi, Kakak nak nambah dikit, apo nak bedandan banyak, pilihan ada padamu, Kak.